Ning oi silo, ladak an pen chepaduk abang. To non alang case ta pi-etlo pulo, lasi ribomlo pulo, lasi palong dap time alang kachun aphrang aphan arnam along hirjume hangpidunlo, kachun aphrang na. Si bang an ne rat aphan, rat pu ateng le lata isi ekdom hok pame alang si damlo, nangpaklanglo, di theklongle adim ta bang nangpatheklonglo, langlonglo. Si lahan ta bang kelang atum sitame chitu. La alangtum sitame langlong dei. Si alang ta ko-an pen chepaduk pen request do. Ekdelo apar bostu abang bang enpidetlo. Si madu le enpi sitame alang ta mo arni sibak ke alang ta neplong ha. Mo laso ahut thekdunlongpo. Komat amonit ma abang, ma abangphu ma abang, ma abang aphi ma. Si mojok abangpi abangphu nu son abang klemkledet te pulo. Klemkledet ni bang ko-an pen chepaduk. Dei. Si pini vlog aphan sitame pulo. Chun matha nonne. Chunji. Rat pen ahirjume dolang. Itum kelang atum an sitame, si hirjume arnam along hangpidunlo. Chunji. Seta pini ke thurtang tung kedalo ya. Methang thai muchor bitor aphan lo kote sonsi klemrong ti alam lalo. Si kadokave sitame itum abangke alam si pu cholo. Dak vang pensi cherapdun ta thekthedetlo. Sini son kechini ke la-anvetlo. So pachun apreng aphan arnam alongsi hirjume nangpilo. Si chunji matha nang. Chun laprangpo. Si pini video ke ne ansi salam ho tu cholo. Ning oi si mane itum kelang atum sitame ning oidun si lo alam abangke. Si anvet ta.